hello hello semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Nama berita kita wai? Bisi senang, bisi lantang, bisi gerai, bisi nyamai. Udah makai kita wai, udah mandi kita wai. Jadi admin tu tadi baru udah habis mandi. Seraya ke udah habis mandi tu enda nemu nama ti ka gaga deh. Nya alai admin mai kitai semua ninga ke siti ensera sida ke tuai au. Nyadi ensera tu ensera kelia tu tu ke bai bai admin dinga kitai tu. Nyadi penama ke ensera tu iya nya Tekuyung enggau Rusa. Nyadi bisi sekali tu siku rusa tak berasai aus amai. Enda nemu meh kini tunga pejalai engka nya baru pulai belelang kini ngiga bini engka nya baru pulai bejalai kini. Nyadi rusa entadi lalu nurun ke sebatang sungai mit laban deka ngirup ai. Datai ba tebing anak sungai nya tadi dih, iya pan lalu nuduk kepala iya. Ukai nunduk salah, ukai nu ukai nuduk, nunduk. Iya pan lalu nunduk kepala iya deka ngirup ai nya. Tang meh enda mukai-mukai iya tepeda ke siku tekuyung benung pikil ba sigi batu besai. Nyadi enda menyadi rusa nya ngirup ai tadi deh laban inyu tekenyit meda tekuyung tadi deh. Iya pa lalu nanya, nanya tekuyung tadi. Hoi! Kaban aku tekuyung. Di pemisi ditu pia. Nama ke pengawa di ditu bah. Pia ko tanya rusa nya ngagi tekuyung nya tadi. Iya kati ke deh. Sigi tendu diau tekuyung ba ai ne pia ko deh kaban. Munyi ko jaku kemaya hari diatu nya nya salam bonus utai ke ditanya rusa tadi. Nyadi nyaut tudah tekuyung nya tadi. Em ya bisi mah aku ditu nama utai deh rusa. Pia ko saut tekuyung tadi. Nyadi rusa enda ri meda tekuyung nya bejalai baka orang sakit laban ke bejalai begadai-gadai deh belubah-lubah. Tudah tekuyung ukai kitai ga nemu tekuyung ukai nya negar ni bejalai sejengkal abis sejam baru datai. Nyadi meda baka nya tadi bendar rusa nya ketawa ke tekuyung nya rakah-rakah enggau naka penyaris-nyaris nyawa iya ketawa ke tekuyung tadi ke begadai kitut-kitut bejalai Mimit mimit engkisit nya ko teh ngasuh rusa nya gelik ati tadi. Tawa meh engkakah meh nya tadi deh. Nyadi nanya betudah tekuyung tadi meda ke rusa nya teketawa enda nemu ketawa ke nama lalu bedau bejaku nama nama. Tudah tumbuh tenyul engkakah tumbuh tenyul engkakah chara tuai ketawa. Ndai unggal rusa nama utai ke diketawa ke nuan bala malat nya bah. Uji uji madah ke aku deh engka ta Cali lagi ka aku enggau dek ketawa tu bendar endar aku sehari hari tu pikir ba ditu lalu nadai dah ketawa sepagi pagi tu. Pia ku tanya tekuyung nya tadi ngagai Rusa. Eeh nadai nya nama nama da kaban. Semina aku tu geli ati. Geli ati meda chara pejalai dek nya ke pejalai. Nyelai endar ga pejalai deh nya. Nya ke ngasuh aku ketawa tadi laban enti sema bisi beperang lalu di bejalai begadai-gadai baka nya udah di tentu di nya kena tangkap, kena rejang, kena pepat bala munsuh. Nadai di nya ulih nyelamat diri kuyung kuyung. Pia ke rusa entadi. Tudah rusa tu tadi kira nundi tekuyung meh nya tadi. Enda nemu tekuyung nya ringat ke enda ga legi legi kitai ningau. Amat ga tudah. Kitai mega nemu tekuyung, siput nya neh ukai je bangat tegar pejalai deh sapai baka tai tekura nya neh. Nyadi udah nya tadi nyaut baru ga tekuyung tadi. Ada enda bisi pepanas ati kaban. Gaga orang munyi nya ya amat sigi te peda pejalai baka ni ke deh ngasuh tegar ngai meh nyadi ne pia iya. Udah entarit tekuyung lalu nyaut baru. Tang ko saut tudah tekuyung munyi tu. Ya meh. Taja pan aku tu lubah baka tu. Nadai ga salah enti deka nguji kaban. Ni nemu bedau kala nguji tu sekumbang aku udah idup dunya tu telalu bedau orang tauka kaban-kaban bukai mai aku belumba. Tang enti nuan ka mai aku belumba ngai nyadi bantah ka nuan nya. Nuan udah mai dulu deh seraya ke nadai pengawa ga tua tu aku tu nadai ga pengawa anu nadai ga pengawa bah. Tak uji ke dia meh kaban. Ni ninga munyi tekuyung nya tadi dia merusa lalu berasai diuji deh kasak kasak terus tuai. Ada anak meling diri meling diri ada nyukur nyungkur kaki ngerejeng ngerejeng ke betanah din kaki ke deh. Ni laban ngasai kediri ke ditubuh laban ngasai kediri betubuh besai deh sereta ke bekaki panjai nya meh tudah tuai ke deh lalu malik ke langit lalu malik ke baruh baru meda kaki diri empu nyukir sereta panjai. Nyadi Madah rusa. Bah ko rusa. Kemaya tu ulih berengkah belumba deh. Aku tu. Tak bebila masa tu. Ni ku nuan tu tekuyung, ku iya. Udah tekuyung tadi nyawat baru. Bah, aram meh. Enti udah munyi nya, anang nganti agi. Tu aku start ari tu dih start ari nya lagi. Ku iya ga sambil nunjuk ke rusa nya tadi ke ba tebing ai tadi deh. Tekuyung nya agi ba batu din tadi, nui ke empikil din tadi. Nyadi ku tekuyung nya madah baru munyi tu. Enam hari hari diatu, lalu hari ketujuh tua betemu ditu baru. Kati ke deh. Setuju nuan unggal rusa? Enggau penemu aku tu enggau atur aku tu. Ninga deh baka nya tadi dia deh rusa deh dudi nyaut dulu engkakah ke deh. Geli ati ke atur tekuyung nya tadi madah ke enam hari start ari diatu hari ketujuh mai betemu dia baru. Nya utai ke ngasuh rusa nya tadi geli ati. Ba ninga munyi nya tadi. Rusa perlu nyaut baru. Ya. Ulih. Nadai nya nanggul deh. Ni pengelama enam hari nya. Ila deh ke meda tujuh hari sigi dah ditu ke ila. Ukai besa ke jugau aku tu tekuyung. Ila deh ke meda iya. Pia ko saut rusa. Eii tanda setuju. Setuju sambil sesumbung ba nya tadi neh. Dah nya rusa lalu nanya baru. Tang baka tu ke tanya rusa nya agi unggal tekuyung nya deh. Tang dini tu ka belumba deh. Aku tu mai enu belumba tang aku enda nemu dini enu belumba laban nuan tadi ke udah ngatur ke pekit tua tadi deh. Atur tua ti ke enam hari lalu tujuh hari lalu genap hari ke tujuh tu betemu ditu nya nuan meh ngatur nya dini alai tua belumba. Aku tu pemai enu aja aku tu. Pia ku saut rusa tadi. Sambil rusa ne tadi nyu belanda kiba belanda kanan ukai belanda tegar tadi ku aku nya belanda mimit mimit pia deh. Ngetis-ngetis ke kera nyik kitai ngangat kisi dulu senaman deh nya deh. Lalu tudah tekuyung meri tudah penemu. Nyadi baka tu ke penemu tekuyung tu. Tua berengkah belanda ari atas nyin. Tempat nuan diau dia tau. Udah nya legi tua lalu nurun kitu lalu belanda datai ke bukit ti ketujuh. Lebuh udah datai din, tua lalu ngetu. Sapa entara tua datai dulu ba bukit ketujuh nyin, nya meh menang. Neh, kati ke deh. Setuju enggau penemu aku enggau rusa? Pia ko atur tekuyung ne kati ke deh, tekuyung ke udah ditetapka asuh ngatur ke dini enu seduai belumba deh. Pia meh iya. Nyadi rusa tu nadai mayuh leman nadai mayuh jaku tang au aja. Au, ulih. Ani rau nang ungat kuyung ulih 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 mesa nya pia ko saut rusa nya tadi. Nyadi lebuh semaya udah ditetap ke janji pen udah tetap ke atur udah setuju ke seduai apan lalu mulai kediri ngagai palan diri empu deh. Rusa ke udah nya tadi lalu ngirup ai udah ngirup ai udah kenyang iya pan lalu pulai ke atas bukit kin endur rumah din deh. Tekuyung meka nya ke tadi. Udah ninga atur nya udah setuju sama enggau rusa tadi iya lalu nyau mulai kediri ke dalam ai kin. Nyadi sepengudah nya tadi deh, tudah tekuyung lalu ngusung ngenam iku tekuyung ke bukai berunding pasal pekit belumba ne tadi, iya ke udah semaya enggau rusa tadi deh. Nyadi kin meh tudah tekuyung tadi betemu bala unggal deh bala raban-raban bisi enam iku bala sida nya tadi. Nya, dinga kita. Nemu kita baka ni pengujung tu lagi. Legi kita akan nemu keni ulah tekuyung tu legi. Nyadi ko tekuyung madah ngagai sida ila datai tekuyung ba kaban tauka unggal sida enam iku nya lalu madah tekuyung tadi baka tu ke bunyi tekuyung madah ngagai iya. Ndai unggal semua aku tu ukai nama ngelawa kita kitu. Bisi utai deka dipadah ka aku tu. Berat endar utai ka dipadah ka aku tu. Ngarap kita lagi anang guai mindah ke bukai au. Anang guai lari, anang guai ninggal ka aku. Laban aku tu lagi. Kira ke bisi ati minta tulung kita aku tu lagi. Nyadi baka tu ku iya. Keterubah cerita nya baka tu. Bisi siku rusa nurun deka ngirup ai tadi nya maya siang hari tadi deh. Tang Enda mukai-mukai iya tetepeda ka aku ni bejalai ngelansat laban kitai ke endang bejalai begadai-gadai deh. Enda meh aku nemu rusa nya berati ka aku ke bejalai ku nya tadi. Enda mukai-mukai nemu kita. Iya lalu ketawa enggau naka penyaris-nyaris nyentuk ka aku tu nyu nadai ninga utai agi nyu ninga bunyi nyawa resis ketawa iya nya aja ku deh. Pedis pedis ati ku ngenang rusa nya ku madah kita. Ngemeli ka aku iya nemu kita. Ngemeli sereta ketawa ka aku ke kati nama nya. Bejalai ke begadai-gadai tadi nya. Nah pedis ati kita. Tudah kitai ukai nya tegar baka iya ga bejalai deh. Ni sinu tudah ati aku deh indai ketawa ke rusa baka nya. Nyadi udah nya tadi rusa lalu mai aku besemaya nemu kita. Semaya ke miduai tadi deh iya nya belumba enggau pangan diri. Nya. Pia ku tekuyung tadi nerang ngagai bala tawing nya tadi deh. Bisi tawing ga tekuyung nya tadi enam iku ke munyi ku padah ka aku tadi. Nama deh sida enam iku nya tadi nyu angat ninga tekuyung nya madah kediri deh ketawa ke rusa nya tadi. Hei deh sapai mayuh ga ulah bala sida ke dalam babas nyin ukai nya sebaka kitai. Nyadi udah nya tadi deh. Kita ka nemu kenya ke plan sida runding sida tekuyung tadi tekuyung enam iku tujuh meh nya tadi termasuk ke siku ne tadi. Sida tadi berunding baka nya enggau sama sama sida ne tadi satai ke hari ke enam baka nya ke au. Jadi nama deh setuju meh munyi ke jaku kemaya hari diatu tadi deh setuju meh penemu sida nya danji sida sepekat tadi. Nyadi penyampau semua sida tekuyung tadi bisi tujuh iku. Ba tiap-tiap bukit nya ila endang bisi siku tekuyung ke udah besedia dulu. Nyeh nya sebenar tadi. Nyadi nya tadi bisi bukit tujuh iti. Nyadi nya utai ke diatur tekuyung tadi siku-siku nganti ba bukit ba ai tadi. Baka nya ke iya. Nyadi lebuh datai hari ketujuh seduai pen lalu betemu ba bukit baka ke udah disemaya ke nya. Seduai perlu bebaris. Nya jaga. Orang ka belumba. Udah nya bebaris tadi deh. Nama natung ngakar-ngakar nya. Kaki duai serta tekuyung tadi sama, sama rata. Enda tau lebih enda tau kurang mimit. Nyadi udah nya tadi. Nadai pengadil orang menua. Tak duai empu meh ngira ke diri empu nya tadi. Nyadi ko rusa baka tu. Lebuh aku niap satu dua tiga. Tua lalu belanda au. Anang anang nganti nganti agi. Pia ko tanya tadi ko rusa madah ngagai kati nama nya ko rusa madah ngagai tekuyung. Au tekuyung nadai entu meh jaku au tekuyung aja. Nyadi seduai pelalu sedia deh rusa lalu berengkah niap. Satu. Dua, tiga ko. Nyok mesuai ke diketi nemu nya rusa ke ti din angin ja ke dinga. Nama meh tudah tekuyung kena kesai ke uras kena kesai ke rumput kena kesai ke daun kena kesai ke kayu kayu mimit ranting ranting udah patah nya meh tudah tuai ni lalu bedong kesa peda rusa nadai peda agi ninggal ke tekuyung. Nyadi. Rusa nama agi di lu tabun-tabun belanda nadai malik-malik ke belakang laban takut terimpu alah orang menua. Jari dasur jari maut kaki dasur kaki ngeju ka iya dan kayu ke mesai agi mesai lengan nembiak nya nadai asai nya tuju rusa. Patah sama jaku sia sigi ngai malik ke belakang mati mati idup sigi ngai malik ke belakang laban iya ngai alah laban tekuyung deh. Tudah tekuyung tadi agi dia. Agi gana gana agi cuki cuki tudah tuai bejalai ni. Oh sambi ni di tekuyung udah datai di tu aku udah datai ku tu. Nyadi tekuyung ke endang sedia da tadi lalu nyaut nemu meh kita ne ke tusi ku tadi ne tekuyung ke sigi da bau meh sida tadi. Ui ni ditu aku baru baru ada abih mandi ku tu da da aku tu nyepuh ke diri ditu nama deh ngelu laun nya bah. Nai pia ku saut tekuyung madah agi rusa lebuh rusa ninga tekuyung udah dulu iya pan lalu belanda laju agi baka leka peluru leka senapang nyo iya ngejang agi bukit siti agi nya tadi. Lebuh iya udah datai ba bukit ketiga, bukit keempat, bukit kelima, lalu diatu udah semak ba bukit keenam. Rusa nyepan tadi nyu berasai ikak amai nyu berasai auh surah tuai. Ka enda ukai nya semak-semak ke bukit lawa nya deh. Pama sebut ke belumba tu nadai ka ngalau-ngalau diri nepia iya. Tau pengabih iya meh tegar nya. Seput iya nyu datai bedagu sema ku jaku rekung iya nyu sintak. Idung nyungai nyadi nyintak seput agi. Iya pelalu ngangau ke Tekuyung baru udah datai ba Bukit Kenam tadi deh. Oh Tekuyung. Atai ni deh Tekuyung. Udah datai deh Tekuyung. Nama deh Tekuyung kenam nya lalu pansut ke dia ari ai. Nyi nama deh buh datai aku tu dah tadi nganti deh datai ngelama-lama nya. Bah, mupuk baru tua enti baka nya. Dai anang guai anang guai. Aku ngirup dulu, aku ngirup dulu. Aus meh aku tu. Pia ku rusa tadi. Ada tetuchum ke tudah tekuyung nyi. Enda tudah nemu diri kakal orang. Hmm. Nyadi udah iya ke ngirup tadi deh. Nadai beba beba alung kechit alung meraka tudah tekuyung ke agi empikil dia tadi. Udah nya tadi. Nengelam kediri baru ke dalam ai deh. Nama meh tudah rusa tadi nyu chapu-chapu nyau nyu nyu tabun-tabun tudah belawa ngagai bukit ketujuh nya tadi. Nyadi sambil rusa tu tadi belanda ke ngagai bukit ketujuh tadi deh sambil iya berunding pikir iya iran iya apu nih ke rusa amai laju kaban aku tu. Nai, nama iya tak dulu belama datai ari aku ba sungai tu bah. Pia ku tudah rusa berunding kediri tadi sambil kaki iya laju belanda agi sambil jari iya laju agi belanda. Dia maya udah ke sesemak datai bukit ketujuh deh. Ari jauh rusa udah ngangau tekuyung dinga kita beda datai ba ai tadi. Oi sambi ni ni tekuyung udah datai tadi. Nya mah deh tekuyung ti ketujuh pelalu nyaut. Emm, ari tadi aku tu udah datai ditu, di nya ke baru datai ditu aku. Peda ditu ditu ditu, kitu di kitu kitu. Pia ko tekuyung nya. Bukai mesti peda ke tuai mit deh. Nyadi laban iya ke dulu gari rusa tadi nama agi deh tudah rusa enda sempat ngenatai ke diri ba bukit ketujuh ba bukit tadi alu rebah alu luput. Nya keni ke nya deh. Keni ke belian ke nya deh. Eii ka aku ensera kitai iban ku madah kita ensera kitai ke tuai enti nadai telagu enti nadai kuah paketu ke di sigi enda logik munyi ku bejaku kemaya hari. Nyadi cerita tu tadi menang meh tudah tekuyung tadi nyi nama tudah rusa mati idup kakar tudah tekuyung kai nemu diri. Nyadi nya meh tadi deh moral tauka story tu tadi deh. Taja pen kitai meda orang nya baka nya, anang ga kitai ngelanyai, anang kitai ngemeli ke orang deh. Laban kitai enda nemu nasib siku-siku tu bepanggai ba Petara. Kadang-kadang kitai tu ba atas, kadang-kadang kitai ba baruh. Jadi kadang-kadang tadi kitai megai ulu, kadang-kadang kitai megai mata. Baka nya ke tadi. Tang. Enti nuan tekena ke orang pintar baka tekura tu. Ukai bebula aku lemai pegu laban baka tekura eh ukai ukai tekura nama tekuyung enti nuan dikena orang kakar baka tekuyung tu nama penyadi deh nya. Enda baka tekura tu enda baka rusa nyu luput ne nadai petan ne. Nyadi pengujung cerita tu tadi alah meh tudah rusa deh sampai alah kakar mati mati idup. Nyadi Pandak entera kitai sekali tu, enti bisi entera ke bukai ila ila demi bekunsi ke baru au. Mayuh ensera ni irau kita tang nya meh tadi bedau bisi hari bedau bisi maya demi nusi ke ensera tu deh. Nyadi ngarap kita teperindang ensera tau kunsi ngagai bala bukai wai awak ke bala bukai sama ninga sama rindang sama rindu ati ninga au share komen anda ninga subscribe laban subscribe nya free of charge munyi ku Penyanggung Mujap nadai bebayar. Nyadi kira naka tu dulu kenang kitai sekali tu betemu baru kitai ba video ti deka datai nya aja ari admin Bujang Pegari bye bye.